Mul on au. Tervist. Jaaguga sõbralikult jagame selle ettekande kaheks. Ja alustan ühest ülestunnistusest. Minul on Mart Laantpere, kes on selle asja juures siin väga vedavaks jõuks olnud, üks pisikene salasuhe. Ja see salasuhe seisneb selles, et aastal 1994, kui Mart Laantpere oli koolis, kus ma õppisin, õpetas tema informaatikat ja siis ta otsis sinna, see tund ei olnud selline kohustuslik tund, see oli pigem selline ringilaadne tund, otsis sinna siis vabatahtlik, et kes võiksid või kes tunnevad valdkonna vastu huvi. Ja tol ajal käis informaatika tund siis selliselt meil, et Mart Laantpere tegi ukse lahti, kutsus õpilased sisse, näitas, et siin on paint või mingi paintilaadne toode ja siis me seal joonistasime. Ja nüüd ma olen siin. Nii ta läheb. Et, mis ma öeldasin tegelikult selle sissejuhatusega on see, et tänapäeval või antud hetkel nüüd siin õpilastel ja eriti neil, kes nüüd seda uut kava siin piloteerivad, teil on võrreldes minuga tükimad vähem aega selle asja sisse sukelduda ja mitte ära uppuda, vaid kohe pinnale tõusta ja hakata jõudsalt ujuma. Mina siis vastutasin sellise blokki eest, mis tutvustab, kuidas nüüd tarkvara arendusprotsessis käib see disainimise pool. Ja disain on selline naljakas mõiste, et just kui kõik teie olete Google abil head haiguste külge paned endale, siis samamoodi on kõik inimesed hästi suured disainieksperdid ja kõik teavad, mis on ilus ja mis on kole. Aga selleks, et jõuda nüüd selle tulemini, et tarkvara projekti juures sünniks ühes meeskonnas midagi, mida ka laiemal avalikusele julgeks näidata, selleks peab seda disaini natuke laiemalt vaatlema kui lihtsalt ilusat veebilehte. Kasutajakeskne disaini prototüüpimine oli jagatud teemadeks. Alustame disaini mõistest, disaini protsessist, disaini mõtlemisest. Ja kohe üsna kiirelt oleks tegelikult ju vaja alati rõhutada seda, et me teeme midagi lähtuvalt sellest, et meil on kuskil probleem ja kuskil meil on samuti ka kasutajad. Et ei ole päris nii, et või üldjuhul ei ole nii, et hommikul ärkne üles hakkan disainima, et alati on kuskil mingisugune lähtepunkt vajalik defineerida. Ja kui me nüüd jõuame selle juurde, et mis see disain siis on, siis me alati peame silmas pidama seda, et meil kõikidel on sellest visuaalsest pildist väga erinev arusaam. Et osad näevad Pepsit, osad näevad midagi muud pildi peal. Kui ma seda osanud ette valmistasin, siis ma lähtusin tegelikult sellest, et selline disain mõtlemine ei ole üldsegi nüüd vaid osa informaatika tunnist. Üks osa minu taustast on tegelikult tehnoloogiaõpetuse õpetaja ja täpselt samasugust disain mõtlemist, kus alguses meil on mingisugune probleem, me hakkame seda probleemi lahendama, siis mulle tundub, et me ei pääse ülega ümber sihtgruppi vajaduste kaardistamisest, et kes on need potentsiaalsed kasutajad, kellele ma toodet lõpuks hakkame valmistama ja heal juhul maha müüma. Selline esmane kaardistamine, eks? Millele kohe peaks järgnema see, et meil on natukene täpsemalt teada juba hästi võimalikult detailselt, millised need kasutajaprofiilid on, et millega need näidiskasutajad siis võiksid tegeleda, et mida nad ootavad sellest loodavast tootest ja milliseid sarnaseid tooted või lahendusi nad kasutavad ja millega nad üldse igapäevaselt võiksid tegeleda. Kui meil see pilt on ees, siis peaks meil hakkama tekkima paperi peale, ekraanile või vähemalt mõttesse mingisugune konseptuaalne mudel sellest, ütleme veebilehest või tarkvarajupist, kus me kõigepealt enda jaoks ja enda kui disainere jaoks vabandust arendajate jaoks, kuskil on stakeholder, kes ootavad rahakott näpus ja kuskil on reaalsed kasutajad, et enda jaoks tekib selline esialgne mudel. Mida ma jätsin nüüd mainimata on see, et selle
sellise disainmõtlemise juurde võiks alati käia see, et peale igat etappi toimub kas või väikene minimaalne valideerimine lõppkasutajaga, et kas see, kuhu poole me liigume, on ikkagi see, mida meil lõpuks vaja läheb, et meil õnnestub see maha müüa. Kui meil see mudel valmis on, no siis läheb hästi, et siis meil hakkab juba midagi looma. Ja selline prototüüp mõndadel juhtudel käega katsutav, mõndadel juhtudel klikitav, mõndadel juhtudel lihtsalt ilus vaadata, annab kasutajale sellise esmase tunde, et millega tegelikult me siis selle tarkvara projekti juures tegeleme. Et ega kasutaja üldiselt selline koodi taha ei piilu, aga ta tahaks ikkagi midagi näha katsuda. Ja kui nüüd see prototüüp on omakorda valideeritud ja kasutajatega läbi räägitud ja näidatud ja tutvustatud, siis siin võib minna hästi ja võib minna halvasti. Võib minna nii, võib minna naa. Et kas lähevad klaasid katki visates või ei lähe klaasid katki visates. Ja mõistlik, mille vastu võib-olla siis Musk eksis oli see, et kasutatavuse hindamine, prototüübi esitlemine, et see võiks nagu toimuda nagu eraldi etappides, et mitte nagu ühte patta panna, et mitte lava peal seda esimest korda näidata, et siis võib juhtuda igasugu asju. Võt nii, et minu poolt kõik. Nii, tere ka minu poolt. Nii jooga, kui siin slaidid avanevad, võin öelda, et mina olen siin võrreldes tõenäoliselt paljudega teist siis natukene erinevast maastikust, et kuigi on ka minevikus mõned õpetajaastad nii-öelda võõal, siis tegelikult tegelen analüütikuna siis tarkvaraarenduse ettevõttes Netgrupp. Ja pean tunnistama, et üks põhjus, miks ma siin olen, siis ma pean tunnistama, nagu Priit on ka mul salasuhe Mart Lamperega, et kui te vaatate need perekonna imesid, siis tuleb välja. Aga mina siis aitasin, andsin oma panuse siis selleks, et saaks sündida tarkvara analüüsi ja testimise õpik, kus siis analüüsi peatükkidega aitas ka Vanessa Vorteil. Lühidalt, kuna me siin kahekesi peame aega jagama, et millest koosnes siis see analüüsi osa õpikus, tarkvara kvaliteet, esmalt on vaja ära selgitada, et miks me üleüldse seda kvaliteetset tarkvara tahame teha, millest see sisaldub see kvaliteet, siis kes see analüütik üleüldse on, sellest räägime täna ka täpsemalt ja viimaks siis, et kuidas me anname need raamid ette, kuidas siis nõuded kirja saaks panna. Ja testimise poolelt tutvustame siis testija rolli, kes ta on, lõhku ja katsetaja, kes iganes, tarkvara testimise sellised alused, mida me üldse saame testida, kuidas ja kuidas seda kõike siis kirja panna. Nii, analüüs. Kui ma mõtlen ise sellel ajal, kui mina olin siis kooliõpilane, sellest ei ole tegelikult üldse nii palju aega möödas, ma ei teadnud, mida ma teha tahan. Ma aimasin, et midagi võib-olla IT-valdkonnast, aga samast programmeerimine ei kõitnud. Ja ma kujutan ette, et võib-olla on noorte seas väga palju selliseid inimesi, kes on samal maal või samade mõtetega ja tegelikult tahaks teada, et mis need teised rollid täpsemalt on. Ja selle jaoks ongi tegelikult tohutu tunnustus sellele kogu ettevõtmisele ja mul on nii kahju, et ma ei ole 10 aastat noorem. Aga mis on analüüs? Et kui ma räägin kas või palju vanemate inimeste kui siis õpilased, siis esimese vastusena ma saan, kui ma ütlen, ma olen analüütik, et siis sa tegeled numbritega, et sa oled peast arvutaja. Ei. Et siis, kui ma ütlen, et ei, see on nagu süsteemi, analüüki infosüsteemid, siis ma ütlen, et sa jälgid, et need kokku ei kukuks, et sa siis jälgid, et vaatad, kuidas seal serverid on kuumad. Ei ole ka päris see. Et selleks, et noortega siis jõuda üleüldse selleni, et saaks rääkida sellest, tuleb leida siis ühine keel. Ja mis lähenemist me siin selles kogu õpikus kasutame, ongi siis see, et tegelikult kogu tarkvara arenduse projekt, et selle aluseks on probleem, et see on probleemi lahendamine. Analüüs on selle kogu probleemi juures siis selle täpsustamine, selgitamine, miks on probleem, kas see on mingisuguseid teisi tegureid juures. Ja siis saame välja hakata pakkuma potentsiaalseid lahendusi. Arendus, programmeerimine, see on kõik lahenduse reaalne siis väljatöötamine, millegi käega katsutava kujule. Ja testimine on siis see, et me proovime selle ära lõhkuda. Aga samas vaatame, et ka kõik oleks nõuetele vastav. Ja kui me suudame noortele selgeks teha, et tegemist ongi siis lihtsalt sellise
probleemi lahendusega ja tarkvara on lihtsalt üks selline meetod, kuidas seda probleemi ei saaks lahendada, siis meil tuleb neile lihtsalt hakata andma raamistike ja sellega siis õpikud saavad tegeleda. Ehk siis me püüame neile siis pakkuda välja selliseid lahendusi, kus nad ise peavad nagu mõistma, et milline nendest meetoditest oleks nende endi jaoks kõige sobivam. Me aitame välja tuua positiivseid, negatiivseid pooli vastavate meetodite juures, et nad oleks siis teadlikud, kas nad tahavad näiteks suurt hulka vastuseid, kasutada siis küsitlusi või siis süvitsi hakata uurima mingisugust probleemi läbi vaatluste või siis intervjuude. Seejärel tutvustame ka seda, et kuidas seda kõike kirja saaks panna, selgitused siis sellest, et mis on funktsionaalne, mis on mitte funktsionaalne nõue, et kogu selline terminoloogia tuleb täpselt samamoodi siis läbi selliste noortele tuttavate näidete siis selgeks teha ja siis püüdsime välja tuua ka selliseid võimalike formaate kasutajalugude ja kasutuslugude jaoks. Nende jaoks muidugi leiab tohutult erinevaid versioone, iga analüütik teeb neid erinevalt, isegi ühes ettevõttes, kui on kolm analüütikut, siis on 8 erinevat kasutusloo vormi. Ja ka siis, kuidas täpselt kõigepealt koostada, tõlgendada, selgitada protsessiooniseid. Aga oluline, nagu ma ütlesin, ongi see, et me kasutaksime eakohaseid näiteid ja siin kohal tegelikult ka ajakohaseid näiteid ja sellepärast on tore, et on sellised e-õpikud, mida on võimalik siis ajakohastada mõne aasta tagant, et kui meil praegu on näiteks siin, me saame mõelda, et kas me tahame sotsiaalmeedia näiteid kasutada kuskil, kas me kasutame Instagrami, Facebooki, Twitterit või LinkedIni. Noh, mina võibolla kasutan rohkem LinkedIni kui Twitterit, aga võibolla kui gümnaasiumiõpilane mitte. Teisalt, kui me tahame midagi sellist füüsilist protsessi kirjeldada, kas panga automaadist raha väljavõtmine või siis parkimistasu maksmine. No, noored seal puutuvad ühega rohkem kokku. Või siis e-kool või siis maksude tulude deklareerimine. Testimise puhul täpselt samamoodi. Vaja välja tuua analoogia. Et see on kui katsetamine ja avastamine, kui me oleme väikesed lapsed, aga seekord me lihtsalt ei pane asju suhu, me ei testi seda, et kas nüüd sellel mänguasjal on funksionaalsus, et see on söödav, vaid meil on ees plaan. Me teame, mis on need funksioonid, mida me peame uurima hakkama. Ehk siis see ongi selline plaanipärane katsetamine, ent samas võib ka endale plaani panna, et ma nüüd püüan midagi konkreetselt ära lõhkuda. Ja analoogselt siis sellele, kuidas me analüüsi puhul välja saame tuua niimoodi õpikus, et mida on siis sedasi katsetades võimalik digilahenduste puhul uurida. Esiteks siis funksionaalsetele nõuetele vastamist. Kui ma siin tõingi selle näite, et laps paneb midagi suhu, sest et ta testib, et millised funksionaalsused sellel asjal on, siis meie teame, et nii mängu asi oletame mudel auto, tal peaks olema see funksionaalsus, et nii rattad, siis rataste peal on seda võimalik veeretada ja me saame seda konkreetset asja testida ja konkreetse väljundi jah, ei. Jõudlust, vastupidavust siis suurele koormusele, kasutatavust ja näiteid saab siin otse elust tuua, mida me ka siis õpikus tõime. Et näiteks batuut. Et kui me tahame batuudile koormustesti teha, siis viskame sinna 30 inimest peale. Batuudiga puutub kõik noored kokku, et taaskord midagi elust enesest. Aga teisalt kasutatavus, et kas tegelikult kolmeaastane saab kasutada kolmeaastase jaoks mõeldud batuuti, kui ta tegelikult sinna peale ei ulata ronida jalgade kõrguse pärast. Ja viimaks siis, kuidas seda kõike planeerida, test plaani koostamise vormist räägime ja ka test raporti kirjutamisest. Aga oluline kogu selle õpiku juures minu arvates ongi see, et see peaks olema midagi inspireerivad, see peaks olema rõhk loovusel. Me saame pakkuda välja vorme, kuidas seda loovust mingisugusesse raamistiku suruda, et sellel oleks selline eesmärgipärane tulemus. Aga samas me peamegi lihtsalt samas rõhutama just seda, et ka tarkvara arendusprojektides, et oled sa siis kas siis algoritmilise mõtlemisega või sa pead uurima siis probleeme süvitsi, oluline osa on loovusel, oluline osa on sellel, et sa ikkagi püüad seda asja, seda probleemi lahendada siis võimalikult laias skoobiga. Aitäh! Nii, suur tänu meie esinejatele.
ja minul on nüüd see au esitada teile mõningaid küsimusi. Ja alustaksin sellest, et see on selline natuke terav isiklike andmete kohta. Et isiklikud andmed aitavad teenuse disainimisele kaasa, aga kui palju ja mis andmeid on okei inimese kohta koguda? Et näite slaidil oli ka inimese isiksus toodud, kas see on okei? Jaa, täiesti. Ma arvan, et see peaks ikka sõltuma täiesti inimese vabast valikust, mida ta jagab ja mida ta ei jaga. Jah, ma olen väga vabameelne. Kuigi siin kohal ma võibolla viitaks sellele, et see oli, tegemist oli persoonaga. Persoona on selline, mis sa ja, kujundad nagu välja ikkagi selleks, et, et sa, milline on minu ideaalne või siis õuduste kasutaja süsteemis. Mm. Jah. Võibolla see küsimus siis oli ka natuke sinna poole suunatud, et, et üks on see, mida inimene ise jagab ja teine on see, mida kogutakse. Ja mis selle tulemusel tehakse? Ja kuidas need erinevad on? Et siis mida, kas üldse isiksus on okei, kui on seal, kui inimene ise jagab seda, ta tahab öelda, et minu isiksus on selline, aga see inimese näiteks interneti käitumise põhjal kokku pandud isiku, isiksus või midagi sellist, et kas sellist asja on okei koguda? Nii ja naa. Ma arvan jällegi, et, et, et kui me räägime nüüd antud teema kontekstis siis, ja me räägime näidis näidiskasutajatest, siis, siis mida rohkem sellest kasutajast teame, seda, seda lihtsam on toodet ette valmistada. Kui me jõuame nüüd sellest etappi, et see on juba kasutus ja siis me hakkame seal inimesi profileerima, siis noh, see on juba natukene peenem teema. Ma loodan, et küsija siit publikust sai endale vastuse. Ja küsin nüüd järgmise küsimuse, et kas saate tuua päris elust näiteid hästi ja halvasti disainitud digiteenustest? Kindlasti on siin ja seal on inimesed kurtnud mõningate teenuste üle, samas vahepeal kiidetakse mõningaid teisi. Mis oleks mingeid päris elulisi näiteid selle kohta? Ma vastan esimese nagu võib. Üldjuhul on need näited sellised, mida inimesed kasutavad kõige rohkem. Et kui ma olen... kasutan ülikoolis mingisugust dokumendise haldussüsteemi, siis see on maailma kõige halvem näide üldse. Ja nii edasi, et, et see, millega igapäevas kokku puutun, need on halvad näited. Ja tegelikult võibolla kõige paremad asjad on need, kus, kus see selline kasutajaliidesest tulenev või no, see hea kogemus jääb tegelikult märkamata, sest et sul ei ole ühtegi sellist asja, mis siin närvi ajaks. Kui selle lahenduse eesmärk on siin millestki lihtsalt sujuvalt läbi suunata ja ilma igasuguste frustratsioonideta, siis ta õnnestub selleks. Samas mul on üks, ma ei ütle seda konkreetselt appi nimetust, aga Eesti bussi aegadega seotud app, kus siis üks tagasi nooleke läheb natuke liiga kaugele tagasi igakord, kui ma seda mõjutan. Vahepeal on toodud näiteid ka mingi umbesel maksuametilehed, kuidas teil seal selliste nii-öelda avalike teenuste suhtes tunne? Avalik teenus, e-kool, väga halb näide. Halb? Halb. Ma ei ole ammu e-kooliga kokku puutunud, kui see, tuli, siis oli, kui see tuli, siis minu arvates oli, oli täiesti tore ja kasutatav ka, ka nii õpilasega õpetajana. Aga, aga võt see näiteks tulu deklareerimine, et, et kui palju tegelikult, et lõppkasutaja, mina kui lihtsalt kodanik, minu jaoks on see lihtsalt mõne klikki tegemine, aga kui palju seal nüüd taustal ära tehakse, et see on selles suhtes, mis see kõik teenus kokku võtab minu jaoks, see on minu arvates üks väga hea näide ikkagi, et tehakse väga lihtsaks asi. Ma ühe täpsustuse ütleks, et, et miks tihti lugu juhtub selliselt, et, et mingid teenused muutuvad ajapikku vähem kasutatavaks, on, on paljudel juhtule see, et, et lisanduvad pidevalt uued funksionaalsused, mida kasutajad nõuavad ja siis omanikud arendajad tulevad vastu ja pidevalt see kasvab sellise sibulana, et, et lõpuks ta muutubki selliseks natukene vähem kasutatavaks, et kõik sellised suured teenused. Ja palju vähem edasi arendatavaks. Et kui siin on noored, kes mõtlevad reaalselt arendajaks minna, siis jumala eest oma projektijuhid rääkige ära. Me tahame teha head asja, et seda saaks pärast edasi müüa. Keegi ei taha edasi arendada asju, kus on kiiruga väikseid vidinaid kiirete nõuete aluse sisse pandud. Ja veel viimane küsimus. See läheb nüüd just sinna gümnaasiumi ja kooli vaatevinklisse, mis ka päevateema on. Et milliseid programmeerimiskeeli, mis programmeerimiskeeled sobivad kooliõpilastele paremini, mis kehvemini?
see on nii individuaalne kui üldse olla saab, et osadele meeldivad punapead, osadele blondid, et osad alustavad JavaScriptist, osad hüppavad kohe Javasse, et see on julge üld vastata niimoodi. Ütle, kuna mina oleksin täiesti null programmeerimiskogemusega ülikooli informaatikat õppima, siis ma ütleks, et minul oli lõpuks nagu luugi lahti see, kui puutusin kokku Ruubiga, aga see on nii vähe kasutatav keel, et seda tõenäoliselt siin kuskil keegi ei õpeta. Nii, suur tänu teile ja teeme veel ühe võimsa aplausi.